Nossa aventura entscheiva in tschancun sul pass dal Furca, naven dalla camona Sidala. Nus, quai essen la guida da muntogna Rita Christen ad jeu. La nossa finamira ei da reiver sul fil cul num Tartaruga. Per mei che reivel plitost da rar, eis ina pulita sfida. La ruta entscheiva lau, nau lau la crepa ei in tec pli clara. La preit ei teissa, aber ei sco ina rampa nau nus ravin. Rita Christen ei in'excepziun. Ella ei ina dallas paucas dunnas cun quei mistregn. Mo gest 40 dunnas ein guidas da muntogna, mo 2,1% dils guids svizzers. E lu quai, avon dus onns elegia l'associaziun dils guids da muntogna ina dunna sco lur presidenta. Rita Christen da Mustér. Quei era buc en miu tgau avon mei e lu era quella damonda e jeu hai grad detg yeah. Senza patertgar bia, tge che quei vul dir. Ina caussa che jeu vevel buc sin miu radar ei che igl ei fetg bia lavur da team. Jeu sundel buc schi ina persuna da gruppa, jeu fetsch plitost bugen caussas persula, jeu hai bugen la controlla sut tut. Ed ussa sun jeu en ina situaziun nua jeu sto coordinar fetg fetg bia cun bia glieud e prender en ideas dad bia autra glieud, quei ei grev per mei. Aber quei ei ina buna sfida, jeu crei che quei ei interessant. Sis gadas ad onn s'entaupa la suprastonza centrala a Berna. L'associaziun s'occupa dils interess professiunals e dalla formaziun dils guids. Sco presidenta dils guids eis ella savens en gremis masculins. Ina situaziun enconuschenta per ella. Jau mavel activamein perquai sco giuvna duront il temps dil gimnasi fagevel il turnen culs buobs. Quei era memia lungurus per mei cullas buobas. Lu ha il trenader detg: «Ti volas vegnir culs buobs?» E quei era super per mei. Jau hai sundel in tec curiosa, savess ins dir. Ins auda bia e legia bia che quei seigi grev per las dunnas dad esser en quels Umfeld masculins, aber per mei ei quei fetg bien. Jau vevel è fatg quella formaziun da yogalehrerin e leu era quei in ina situaziun complettamain 100% feminin, quei era bia pli grev per mei. Quei è miu caracter. En las medias ha sia elecziun sco presidenta dils guids da muntogna procurau per in fetg grond eco. Quei era ina pusseivladad è per mei da promover in tec la professiun. Quei era super, quei era dad esser ina donna, quei era in grond avantatg. Aschia ha ella presentau l'associaziun tier il record mundial per la pli liunga squadra da dunnas en suga. Ni lu a Zermatt cun la cussegliera federala Viola Amherd scuvierer in monument per l'emprema alpinista sil Matterhorn. Quai cheu seigi stau la pli biala acziun. Ella e vegn dunnas dilla Nicole Nicky, l'emprema guida svizra, dapi in accident en sutga da rodas, cun agid d'ina schliusa speciala sil Breithorn. Quei era schi special, quei veseva o schi curios cun quella schliusa e nus vein cun sugas de tirar. Sil péz nus quellas ven dunnas totas larmas il cor plein ed tut ils auters alpinists han fatg il klatschen. qual grev schi vi. Nossa ruta ei per entschaviders. Rita Christen reiva cheu senza problems culs cazets da cuolm. Jeu perencunter sun lu bileda da ver mes scarfins da reiver. Rita Christen ei buc in tipic guid da muntogna. Abstrahau dad esser ina dunna, ha ella ina tenuta seniastra e verda. Buc ina tenuta ch'ins associescha exnum cul guid alpin classic. Sche jau less promover mias ideas verdas, stuess jau ir far politica e la partida verda, aber aschia era quei schon adina clar a mei, quei ei la rolla da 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 survetsch als commembers. Jau haiel forza in pign conflict dad interess, dad valurs cul heliski. Sco associaziun vein nus ina posiziun, quei era ina gronda discussiun culla basa che nus promovin quei, quei ei halt einfach. Quei savevel jeu era che leu la l'associaziun ha ina posiziun che jeu personalmein quetel buc endretga. Has viu quella fessa? Quella stos lu tener per sa ir entuorn il cantun, quei ein tec tup. Dunnas san far la formaziun da guida da muntogna en Svizra per e dapi il 1977. Avon savevan mo umens che vevan fatg il survetsch militar daventar guids da muntogna. Rita Christen ha fatg ses examens il 1998, pia avon 24 onns. Da gliez temps era ella la novavla en Svizra cun quei diplom da guida da muntogna. Tier mei vai lu buc schi tgunsch, era cun scarfins da reiver buc. E cheu has ti la suga bein verticalmein. Suenter sia formaziun ha ella luvrau in per onns 100% sco guida. Quei era dir per mei. Da dir schi bia a pei, quei era schi lungurus. Far quellas turas da ski ensi. Jau l'autra lavur muncava a mi. Las autras caussas, auters monds. Jau hai schi fetg bugen ils cuolms, aber mo cuolms quet jau lungurus. Gl'equiliber ideal sper la lavur els cuolms seigi sia lavur da giurista. Dapi 27 onns lavura ella parzialmein tiella dertgira administrativa sco actuara da dertgira. Quella lavur plai da mi da sco la sfida intellectuala da sclarir caussas complexas e da declarar, argumentar dad ina moda capeivla e che fa senn. Per serecrear dalla lavur intellectuala ha ella era in remiedi. Quei drova schi bia concentraziun che nuot auter sa traversar il tschurvi. Jau sai schar davart mia lavur. Jau sundel veramain tot el mument sche jau reivel. Reiver ei sia disciplina preferida. Cheu emprova ella ina ruta cul grad da difficultad otg. Aunc ina gada klinken? Schön. Jetzt wirst du ganz rot. Alter. Sehr schnell. Okay. E adina puspei legher da veser sco autra glieud reagescha sin ella. Per ella ella è adina meglier che jau el reiver, also adina pli ferma in quei aspect. Ed è, è pli ferma che auters giuvens che reivan lura. Quels miran lu schon denter en tic tup, sche, sche ella damogna quei che els damognan buc. E cu quei tratg me non legher, aber ja. E lu in'emprova tier ina ruta aunc pli pretensiusa. In otg plus. Fast, ja? Nein, weit entfernt. Schön mit Schwung, komm, den hast du, den hast du. Ja, ja. Fast, ja. Ich wäre jetzt behaupten, ein bisschen klein. Die Ausritte ist schon. Hä? Ich mache noch einen Versuch, Julian. Ja. Mit ein bisschen Schwung. Ich kann den einfach nicht höher nehmen. Ich kann es runterlassen. Mira sche la statura da siu fegl Julian tongia. Eben sauber wird's nicht. Habe ich ja gesagt. Aber den Zug schaffst du, geht grad. Schön, super, siehst du? Super. Cool. Rescas e saver ir entuorn cun quellas ein per Rita Christen experientschas fetg custeivlas. Sch'ei va denton per lur fegls, lu? Ella tema denter en in tec per mei. Vul adina che tut seigi verament fetg segir. Ella ha schon è perdert, aber denter en tenor miu meini vai jetzt ein tec memia lunsch. Quei ha el bu bugen vida mei. Jau emprovel adina da schar liber, schar liber, aber sch'els van a cuolm e jeu saiel exactamain tgenins riscs, riscas che els van en, lu ei quei einfach grev. Ok. Ah, co era, ja, cosa le pins. Ja, pins e quella foti vai jau pro cheu ei aun il Berli, ja. Ja, quei era in chaun, siu chaun, quel veva num Karl, quel stueva ex num vegnir cun. Era adina dalla partida Armon, il figl vegl. Ensemen cul Martin mavel jau buc bugen turas cun ualti bia resca duront quei temps ch'ils affons eran pign. Jau vevel quel sentiment che quei fuss buc responsabel dad omnistus ver in accident ensemen schar anavos els persuls. Era sia famiglia mava a cuolm, denton buc schi stedi. Ella era in pau in giabez, adina en moviment, adina alla tscherca d'aventuras e da riscas. A bugen era da viadi persula cul velo. Cheu jau. Quella vai jau encuretg ora, jau quel qua schi ina posa tipica per mei sco affon, jau era aschia, quei me fetsch jau, quei vul jau. Aschi sun jau ida bia. Da chi has quella tenuta sche quella lessiu quei fetschi? Schon plitost da miu bab. Quel dscheva adina ti stos decider tge che ti volas e lu vas per ei e lu sas ti far tot. Siu um, Martin Kreiliger, emprenda ella d'enconuscher el territori da skis da Mustér. Ensemen decidan els da far la formaziun da guida muntogna. Also. Wo befiehlt aber. Biebein ella mesadad dalla tura ves'ins era daco che nossa ruta senumna fil dalla tartaruga. Traversar in fil ei adina in si e giu. Per saver segirar las passaschas engiuviars ei lieu dad ir ordavon. A cun ver dumignau la mesadad datti era ina raschun per ina pausa. Te es sco persuna pintga, mm piuttosto zaclina, datti muments in disavantatg sco guida? Zaclina. Zaclina es zierlich. Zierlich, okay. Yes, yes, sun bod la pli ferma, quai è ver. Ed clar, en situaziuns sco nus sesin ussa suga cuorta, sche nus mein vinavon ed sche jau foss pli gronda, pli ferma, pli greva, vess jau savess jau ir en situaziuns pli delicatas cun quella tecnica. Aschia stoss jau ualti spert entscheiver a segirar cun puncts fix. E cu ti has fatg la scolaziun era quei là in disavantatg? Ja, quei era dir, quals fetg grevs sacados e lu adina i spert spert e maias pintgas, cuortas combas, fetg gronda frequenza da pass e avon mei quels collegs. Quei era dir. La condiziun era dir per mei. Ja. Jau trenavel fetg avon, aber tuttina pff, silla reserva biaras gadas ella formaziun. Aber tuttina quei mai stau ti has lu giu quei mument là alla scolaziun ti dici ah ju cala cun quei quei. Na, na. Jau haiel giu ina situaziun, aber quella ha giu in effect che jau quetel quei ei legher. Leu vein nus stuiu far exercezis da salvament. E lu ha l'expert mess ensemen mei cul pli grev colleg, quei era in schwinger. Sai buc la peisa, aber e lu stuevel jau metter qual per far il abseilen dus persunas ensemen stuevel jau far metter qual sin miu dies. Qual pendeva sin miu dies e tots han giu risadas, mias combas aschia e qual sin miu dies. Aber ja, jau hai tertgau, sco emprem jau sto saver far quei et quei ei legher. Jau era ti vesevas po pli mei. Yeah, na. Quei era plitost in ina motivaziun. Quei sai jau doch tuttina. Quei ed e bia caussas ein tecnicas lau fa o nuot. Verament nuot. Miez settember al pai dil Piz Palü, ils examens finals dils guids da muntogna. En differents posts vegnan ils aspirants e l'aspiranta examinai. Rita Christen auz cheu la rolla d'in hosp. Uonn fan 27 ils examens finals, 26 umens ad ina dunna. Ina damonda che Rita Christen ha udiu savens dapi ch'ella ei presidenta, Tgei fa l'associaziun per promover las dunnas? Nuot, stoss jau dir. Ed quai ei aber po pervia che nus vulein bo e quetain bo important, aber quai ei sco memia tard. Quellas donias che vegnan sco ussa la Ramona fa la formaziun, quella sto schon esser sin quel livel. E la, la die Förderung, quei sto esser fatg pli baul e lau dat ei per cletg autras associaziuns sco il Club Alpin Svizzer, co, sco Giuventetgna e Sport che fan bia. Daco che schi paucas dunnas elegian quella via? Per Rita Christen datti cunzun ina explicaziun. Quai è sociologicamain in fact che las dunnas prendan bo schi bia e schi bugen riscas. Ins vesa quai era vid las cefras dils accidents. Ed quai è interessant da sedumandar sche quai ei dalla societad tenora ni sche quai ei veramein dalla schlatteina in, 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 in aspect. Quai, quai sai jau buc, aber che quella aversiun dalla resca ei in tec in fact che fa che ei dat buc schi biaras dunnas halt en quellas tuttas disciplinas. Dus dis pli tard, ils examens ein dumignai, di da fiasta pils nov diplomai. Liebe Ramona, liebe neue Bergführerkollegen, ihr kommt natürlich zuerst. Das ist euer Tag. Ihr habt die Ausbildung hinter euch und ihr werdet dieses Fest verlassen mit einem eidgenössischen Fachausweis und einem ganz speziellen Pin. Quei ei schi enormamein bi da veser sco els han giu success, sco il team dalla formaziun ha funcziunau bein. Eu sun fetg emozionala grad il moment. Bi ed una gronda satisfacziun era. A nus essen tier nossa davosa etappa. A cun quai tier la davosa sfida, cunzun per mei. Super Bertilla! Super! Oh, io schon senti in strem. Statas là sesses mein nus vinavon ensemen. Hey! Super! Super! Ah, grazie fetg. Gratulesce, grazie, gratulesce. Grazie, super. Schon dretg. Super. Bugen. Adina puspei bugen. Dai, super. Wow.